Awle, ruling party leh sorkar chak lohna nia langte han sawi leh dawn ila. Kan ram sorkar kal tawh dan te kan hria a, kan politician ten therhlo leh sem policy hmangin ram mipuite min kaihruai tawh ṭhin a. Mahse, ram mipui tam tak sorkarah kan beidawng ṭhin a nih kha. NLUP te leh MEP, SEDP hmang tein an inzuar a, mipui tam takin kan bawh ruih ruih ṭhin a. Mahse, NLUP leh SEDP hmang te a thlai leh thei min chin tirah te chuan mi tam tak kan bei a dawng hle a nih kha. Kan thlai thar hralhna tur lamah sorkar a inrawlh leh ngai lo va, market lam min buaipui sak lo avangin a thlawna thawhrimna a lo thleng a, a beidawnthlak hle a ni. Chu mai ni lovin MLA election dawn apiangin therhlo leh sum hmangin kan vote an lei a, mi tam tak ten therhlo hmangin kan vote kan hralh ṭhin a nih kha. Sorkarna an han chelh a, MLA leh minister ten contractor te hmingin hna lian pui pui an thawkin an inhai vur a, an hausa thur thur a. Department lam te pawhin mahni hlawh bak sum ei theihna an dap a. Mizoram chu corruption kairualna ber state kan ni tia sawi hial kan lo ni ta a ni. ZPM party a lo piang a, kalphung dik leh mipui sorkar an rawn zuar a. Mipui tam tak ram veitute thinlung kawih herin a lo, mi tam takte thinlung kawih herin a lo awm a, MLA election 2023 a lo thleng a, party chhunga mi leh neutral aṭang pawhin mi tam tak ten ZPM vote-in sorkarna an siam ve ta a ni. ZPM sorkar chuan ram rorelna an han kalpui ta a, mahse, Zoram chhe tawh siam ṭhatna hnathawh chu a hau tak hle ang le. Party lam lah ni se, ruling han nih ve takah chuan sorkar aṭanga hamṭhatna eng emaw beiseina a lo lian ve ta bawk a, mahse, bana kaih policy an kalpui lah chu party bil kuta lut lovin party dang tam tak ten an hmu a, ZPM mi leh sa aṭanga dil tam tak ten an hmu lo va, vuivaina a awm ṭan ta a ni. Sorkar in aikal lak tih tawp hna a kalpui a. Chu mai ni lovin ration buhfai man an ti danglam bawk a, mi retheite chanvo a man tlawm la ngai reng mah se, mi ṭhenkhat tan a man a lo to tak avangin eptu lamte lahin politics game-ah an han hmang chho a, mipui tam tak ten sorkar dem nan an lo hmang bawk nen, party chhunga mi tam tak Party chhunga mi tam tak, party tana mi ṭangkai tak tak te, party-a beidawnna a awm chho bawk a. Aikal lak tih tawp lah ni se, party chhunga mi tam tak te a tuam lo thei lo va, sorkara lungawi lohna an nei ve lo thei lo ve bawk a. Opposition lam lahin thiam taka sorkar beih nan an hmang zui bawk nen, aikal lak tih tawp te hi kan ram kal zel tur leh sorkar hnathawk lak thar te tan pawh a ṭhat tehlul nen, an hmalakna ṭha hmangin sorkarin beihna a tawk hlauh thung. Sorkarin ram kalphung chhe tawh siam ṭhat tuma kawng tam taka hma a lakna te chu tam tak tan sorkar huatna an chang hlauh thung. Ruling party han nih chuan hamṭhatna beiseina a lo piang a, sorkar hmaa ṭha lo kan tih te pawh awhna thinlung aṭangin kan beisei leh fo bawk. Hei hi kan politician te chi tuh rah kan seng chu a ni miau mai. Mahse, hetiang zawng hian sorkar kan phut ve teh ang. CM-in tlak huamin ram siam ṭhat hna kan thawk tur a ni a tih fo hi kan ram siam ṭhat nan a pawimawh hle tih hi ka support-na chu a ni. Thil ṭha lo siam ṭhatna avangin mi dik lo leh pamham ten sawrkar hi do mah se, thil ṭha chuan rah ṭha a chhuah ngei ang. Ram tana ṭha leh kawng dik zawh avangin sawrkar hian dona tawk mah se, chhel tak leh huaisen taka sawrkar hian ram tan a ṭhatna tur a nih chuan hmalam pan zel turin sawrkar ka fuih duh e. Kalphung dik an lo zawrh tawh kha ZPM sawrkar hian keng nung zel se, Zofate thinlung piang sual tawh hi siam ṭhat hun a awm ngei ang a. Nu leh pa ten kan fate ṭhatna tur chuan hrehawm deuh mah se kan fuih a, kan kaltir hram hram ṭhin ang hian kan ram pawh hi kawng dik a hmuh theih nan rorelna dika roreltu ten ram an enkawl a pawimawh hle a ni. Pawi lo thilah chuan party-a thawkrim te leh ṭhahnem ngaitute chu hamṭhatna pawh pek ve an phu alawm le. Mi chan ai chhuhsak ni lo ah chuan hnathawktute pawhin kan thawh rah kan ei tur a ni. Mipuite pawhin hriatthiam tur kan ngah viau zel e. Awle, tun ṭum atan chuan duh tawk leh dawn ila. Mipuiten thlir dan kan thiam a, sawrkar pawhin ram hmasawnna tur leh ram siam ṭhatna lamah theihtawp chhuah turin duhsakna ka hlan e. Hetiang kawngah hian inhriatthiamna kan neih pawh a ngai a. Party chhunga awm ruling party nih ve chuan eng eng emaw thil tam tak sawrkar aṭangin thil lo kal a awm ṭhin. Chung zawng zawng development thilah te pawh chuan mipui zawng zawng chan theih ni si lo. Thil tam tak miten an thawh tur, khatiang ang chi contract te nau emaw leh thil eng eng emaw te pawh ni se, party-a thawkrim te leh ṭhahnem ngai te phak ang tawka kan invul a, kan inchawm ve te pawh thil pawimawh tak a ni. Amaherawhchu heng thilah hian mite chan ai ei emaw, a dawng tur te aia lo dawn ang chi emaw, hun kal tawha kan sawrkar kal liam tawh tena an lo chin ṭhin thil ṭha lo tak tak lakah erawh party leh sawrkar inven a pawimawh em em a. Chuvangin thil ṭha lo ni si lo, hna a lo kal a, uak eng eng emaw a lo chhuak a, chungte chu thawktu an awm a ngai a, tih te kha zaninah hian kan puang chhuak ve mai mai duh a. Chuvangin kan ram siam ṭhatna tur atanah chuan harsatna te, sawichhiatna te, dona te, hmelma aṭangin a lo chhuak ṭhin a, eptu aṭang te pawhin a lo chhuak ṭhin a. Thil ṭha kan tihna kawngah na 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 chuan miten min sawiselin min dem nan hmang mah sela, kan tuang kan tih chah a, ram leh hnam ṭhatna tur a nih phawt chuan thil ṭha avangin mi ṭhenkhat, mi dik lo ten lo tuar dawn mah se, pawisa lova thil ṭha lam kawngah chuan sawrkar hian theihtawp a chhuah zel hi kan ram siam ṭhat nan hian a pawimawh em em a. Chuvangin sawrkar kalphung dika a kal a, rorelna dik a ken kawh tlat chuan mipuite pawhin an hnung kan la zui ngei ngei ang tih hi thil nihna leh thil pawimawh tak, mipuite inkaihhruai dik, inzirtirna dik kawngah te pawh kan mamawh em em a. Chuvangin hun hmasa lama mahni thawh loh rah seng tuma mipui tam tak ten mahni hlawkna tur, hamṭhatna tur, mahni hausakna tur ringawt mai sawrkar aṭanga beisei a, mahni thawh loh rah seng tumna rilru thinlung hi Zofate Kristian te hianin kan kalsan a, nun kawng dik kan zawh a pawimawh hle. Sawrkarin ram tana hna a thawhna kawng tam takah te pawh mipui ten kan tawiawm a, anmahni tha tichak tura sawrkar kan back up te pawh hi kan mamawh ve hle a ni. Chuvangin mipui leh sawrkar hian kan ram leh kan hnam hi siam ṭhata awm theihna turin mahni chanvo leh mahni pumpui hmakhua ringawt mai ngai lovin ram ṭhatna tur, ram hmasawnna tur, kan khawtlang, kan district, kan khawpui te leh kawng tinrengah kan kalkawng te a lo ṭhat a, Zoram hian ṭhanlenna lam a pan theihna tur hian mipuite pawhin kan rilru inbuatsaih thar ila, sawrkarina central aṭanga kan ram siamna tur atana development a hmuh ang ang te pawh hi theih tawpa kan ram siamna tur atana ke an penna zawnah thlawp tlat ila, an tha tichak turin khatiang ang khanin, kan ram leh kan hnam hian ke kan pen a nih chuan Zoram nuam kan siam ang a, kan ram te pawh lo changkang ang a, kan sawrkar te pawhin dikna an lo ken kawh a, rilru dik tak nena ram an hruai chuan mipuite pawh lungawi takin an hnuaiah ke kan pen thei ngei ang tih hi thil chiang tak a ni a. Chuvangin kan sawrkar te pawhin ringtu Kristian kan nihna anga Pathian dah pawimawh hmasa a, Pathian duhzawng eng nge ni tih ngaihtuah chunga ram rorelna an kalpui hi a pawimawh hle a. Chuvangin, khatiang kawngah khan, rinawm taka ram leh hnam rawngbawl hna, ram leh hnam tana hnathawhna kawng hrang hrangah ke an pen a pawimawh hle a ni. Chuvangin kan ram leh kan hnamah hian kan rin Lal Isua Krista Lalram lo thleng sela, dikna leh rinawmna leh taimakna nen ram leh hnamah hianin ke kan pen a, mipuite pawhin mahni thawh chhuah hlawk zawka kan thar theihna turin taimak kan chhuah a, sawrkar pawhin kan thawh rah, kan thawhrim rah te a nihna ang taka kan seng theih nan thlai thar hralhna chungchangah te khatiang ang kawngah khan theihtawp chhuah chho zel sela. Chutiang ang chuanin, sawrkarina mipui hnathawktu, kut hnathawktute a hlo thlawn mai a, an thawhrim lohna tur atana theihtawp chhuah a, tunah pawh hma an la a, thlai thar lei chungchangah te pawh ruahmanna an kalpui mek hi tun aia changtlung zawka, rualkhai taka kan ram leh kan hnamah hian kut hnathawktute thlai thar lei kawngah te pawh rualkhai zawk leh felfai zawka hma an lak chhoh zel hi a pawimawh hle mai. Chutiang kawngah chuan thathlah hauh lovin kan sawrkar hian ke pen sela, mipuite pawhin lungawi takin sawrkarah lungawina te pawh kan hmu ang a, keimahni thawh rah te pawh lungawina kan hmu ang tih hi thil dik a ni a. Chuvangin, kan sawrkar te pawhin policy ropui tak nei a, budget-ah thlai thar leina kan dah ang an tih mai piah lamah market awm sain thlai kan chin tir ang a. Chutiang ang chuanin thlai an ching ang a, a hlawkna kut hnathawktuten an tel ang an lo tih kha a tak ram chu a lo pian chhuah ngei theihna turin, chutiang zawnah te pawh theihtawp chhuah turin kan sawrkar te pawh hi kan beisei tak meuh meuh a. Chuvangin tuna kan ruling party te chak lohna hrang hrang kawng tam takah hi chuanin eng nge ruling party han nih ve te chuan hlawkna eng emaw han tel a, sawrkar aṭanga hamṭhatna eng emaw han dawn te, tin unit leh block lam thleng pawha sawrkar aṭanga eng emaw thil han hmuh ve te pawh kan beisei a. Kan sawrkar pawhin chutiang ang chuan, unit te pawh min duhsak ve sela, min hawp tir ve deuh sela tih rilru kan put te pawh hi eng emaw chenah chuan ruling party nihna zawnah chuan kan beisei sang a ni ve mai a. Amaherawhchu hetiang kawngah te pawh hian kan sawrkarina ram rorelna a kalpuina kawnga mipui sawrkar siam tura hma a lakna zawnah hian kan sawrkar kal lai tichak lo thei tur zawnga ruling party te pawhin rilru kan put loh te pawh hi a pawimawh ve hle tho mai. Chuvangin mahni hmakhua, mahni mimal hamṭhatna, mahni chhungkaw hlawkna tur ringawt maia sawrkara beiseina thinlung pu lovin a tawk chin zelah sawrkar pawhin ruahmanna siam thiam a, ruling party pawhin beisei tawk chin kan neih te pawh hi a pawimawh hle a ni. Hetiang kawngah hian, enge mahni party bil induhsak bik lutukna vangin kan sawrkar kal tawh te pawhin demna an lo tawng tawh fo ṭhin a. Chuvangin mipui sawrkar, mipui tam takin kan beisei ṭhin a nih kha. Chuvangin kan ramah hian a tak ram ngeia heng zawng zawng hi tihpuitlin a ni a, roreltute pawhin mipui mimir enkawlna kawngah te pawh rualkhai taka hman lak theihna turin ruling party te pawhin rilru put dan tawk kan thiam a pawimawh hle mai tih te kha enge kan ram leh kan hnam hmasawn zelna tur kawngah rilru inṭhahnem a ngaih ve na zawnah kan ṭawng chhuak ve a ni.